រីករិយាអ្នកមាសកថាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណាចូលមានដល់ព្រះដ៏មានព្រះភិយអង្គនោះព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តដល់ប្រសាទ្រង់ត្រាស់ដឹងនៅញ័យយថាទាំងពួងដោយប្រប្រីចំពោះព្រះអង្គឥតមានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយចឹងយើង តមេរៀនតទៅទៀតពួកមហាកតៈចិត្តនឹងមិនមានអីត្រូវរៀនច្រើនទេពីព្រោះកិច្ចក៏មិនច្រើនទ្វាក៏មិនច្រើនចេតសិកក៏មិនខុសគ្នាច្រើនដែរយើងបានសិក្សាចប់មកនៅក្នុងរូបាវចរៈនេះយើងបញ្ចប់រូបាវចរៈកិរិយាហើយនឹងចូលទៅអរូបានតិច ឥឡូវយើងមើលយើងបញ្ចប់រូបាវចរៈកិរិយាបន្តិចទៅរូបាវចរៈកិរិយាក៏មិនមានអីលំបាករៀនដែរយើងចេះរូបាវចរៈកុសលរូបាវចរៈកិរិយានោះក៏មានទំនងដូចគ្នាគ្រាន់តែរូបាវចរៈកិរិយាជាចិត្តរបស់ប្រខេណាស្របតែប៉ុណ្ណោះ ដោយការយើងរៀនមហាកុសលអញ្ចឹងកាមាវចរៈសវនៈចិត្តអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងរៀនមហាកុសលហើយមហាកិរិយានឹងមិនមានអីពិបាករៀនទេគឺមានទំនងដំណើរដូចគ្នាលើខ្វះតែចេតសិកខ្លះដូចពួកវិរតិនឹងមិនមាននៅក្នុងមហាកិរិយាប៉ុន្តែនៅក្នុងរូបាវចរៈកុសលក្តី រូបាវចរៈវិបាកក្តីរូបាវចរៈកិរិយាក្តីជាតសឹកស្មើគ្នាទាំងអស់ដូច្នេះมันមានការគិតរឿងចេតសឹកច្រើនដែរចេះគិតទៅក្នុងរូបាវចរៈកុសលក៏ចេះនៅក្នុងរូបាវចរៈកិរិយានិងរូបាវចរៈវិបាកដូចគ្នាយ៉ាងទី1វិតកៈវិចារៈបេតិសុខេកកតាសហេតាំងបឋមឈានៈកិរិយាចិត្តតាំងអញ្ចឹងយើងដូរទៅបន្តិចទៅនេះទេ ប្រែក៏យើងដូរទៅបន្តិចដែរបឋមឈានកិរិយាចិត្តប្រកបព្រមដោយវិតកៈវិចារៈបេតិសុខៈឯកកតាទុតិយឈានក៏ដកតែវិតកៈមួយដូចជាកុសលចឹងដែរវិចារៈបេតិសុខេកកតាសហេតាំងទុតិយឈានកិរិយាចិត្តតាំងទុតិយឈានកិរិយាចិត្ត ประกอบพรหมด้วยวิจาระไปเตสุขะหนึ่งเอกกตาตติยเชียนไปเตสุขะกกตาสหายตังตติยเชียนกิริยาจัตตังตติยเชียนกิริยาจัตตังประกอบด้วยพรหมได้อ่องใบคือไปเตสุขะเอกกตาด้วยเนี่ยสุขะเอกกตาสหายตังจะตัดไทยเชียนกิริยาจัตตังจะตัดไทยเชียนกิริยาจัตประกอบพรหมด้วยสุขะหนึ่งเอกกตา ហើយនឹងទី5ឧបេខេកកតាសហិតាំងបញ្ញមឈានកិរិយាចិត្តតាំងបញ្ញមឈានកិរិយាចិត្តប្រកបព្រមដោយឧបេខានឹងឯកកតាហើយទំនួងដែលឈានកើតឡើងនឹងគឺមានទំនួងដូចជារូបាវចរៈកុសលដែរដោយសាររំលងអង្គឈានគេណារំលងអង្គឈានរំលងវិតកៈរំលងរំលងនឹងដោយលោកមិន ជាប់ជំពាក់នៅក្នុងអង្គឈានទៀបទៀបហ្នឹងឃើញទោសរបស់វាបានឡើងទៅឈានខ្ពស់រួចមានទំនងដូចគ្នាបែបបាត់តែម្ដងអញ្ចឹងកន្លែងនេះបញ្ជាក់ច្បាស់ហើយថាបលីនិងពាក្យប្រែនៃរូបាវចរៈកិរិយាចិត្តទាំង 5 ដួងនេះមានសភាពដូចគ្នានឹងរូបាវចរៈកុសលចិត្តទាំងអស់គ្រាន់តែប្ដូរពីពាក្យកុសលចិត្តតាំងមកជាកិរិយាចិត្តតាំង មួយជារូបាវចរៈកុសលជាចិត្តបោះពុទ្ធជនហើយនឹងអរិយបុគ្គលថ្នាក់ក្រោមអញ្ចឹងថ្នាក់ក្រោមក៏មានដែររូបាវចរៈកុសលហ្នឹងណាធម្មនាគេចោះមកពុទ្ធជនដោយឡែករូបាវចរៈកិរិយានេះគឺមានសម្រាប់តែប្រខេណាស្រប់ប៉ុណ្ណោះប្រខេណាស្រប់ហ្នឹងគឺអ្នកដែលអស់អាសវៈតែម្ដងគឺព្រះអរហន្តម្យ៉ាងទៀតជាទស្សកៈរួមជាមួយ
có đôi khi nên rupa bây giờ có sao là chất tăng ở đại nâng đôi khi này chẳng dừng ăn miên đây tự nhiên trở lại này bởi vô rupa bây giờ có sao có vô nó không tin đi đấy còn tại khó khăn nhất định tích trong ta rupa bây giờ cái gì anh ấy cả tại sầm rap bây giờ hoàn rupa bây giờ cái gì chất chỉ chờ bảo bậc khai na sọp vô bị bậc khai na sọp ấy nên đi dừng sơ sơ tam sầm liền bảy lầy bây giờ dừng chờ thay mau thế vì mau bị khai na bộ năng a sơ vạ nó bịa vào lầy ai để xây sọp sọp nó khai chi sang sực rật á ai bố chỉ thầm đá ai plát từ dịp bộ bà khai nạ a sơ vạ mình này thân nè ọ a sơ vạ khai nạ phải là ọ nè ọ a sơ vạ hào tha và khai nạ sọp a sơ vạ nó cứ a sơ vạ kì lạ rupa bây giờ kỳ dạ chất chỉ chất được bóp bậc khay nà sọp chỉ kỳ dạ mình men chỉ của sọp mình men chỉ của sọp mình men chỉ bị bạc chia tịch hạ tham mẹ sọc hạ vi hìa nà tịch hạ tham mẹ sọc hạ vi hìa cứ nơi chỉ sọc không phải chỉ bòn mình này tha bê lục sầm rãi nó lục châu chiên kỳ dạ nắng kia ca cung nơi chỉ sọc để lục châu chiên châu sa ma bát đấy nhé mình tiệm quan những riêng nó không lục hàng cầu riêng mình cả sòi sọc nó không chiên bao lục nữa tại mình chỉ hai năm ở cả phò lấy tề còn là cung nó chỉ sọc nó về sầm ra vì từ đại thọ mau bị bệnh bát cầu bị ca bệnh yol cầu bị ca xong đây anh bà thô chú ý nè đợt tí bà mên tới nâng lô ạc mên cách bà tế bát đầm bây khuôn lô ấy tế tế cứ ơ hà linh hay nâng à chân chị thò mà đá nâng lô có chô chiên nâng cung nâu chị sọc tập bà nọ mình mên bẹ bọn nâng rương kháng cà rào bà nâng chân bà nâng dân chai đôi nây xem xem bà chọc tịch tử chẳng rupa bây giờ kể giá đời chết cứ chia kể giá chết chia kể giá đời phúm chia rupa phúm nè đời về tình này có đôi chất khnê thằng ọt chẳng đáy đôi chì mình miền ấy khó khnê đấy chạy cho đôi khnê thằng ọt mong đôi tầm hà của sao ờ mà hà xung tố đôi rupa bây giờ của sao đấy đời về tình này chia sau mà nó sẽ về tình này buồn chia hộp bề kha về tình này mình có lấy anh khác đôi chia sau mà nó sẽ về tình này buồn nâng hộp bề kha về tình này mùi đôi hát chia nẹ hạt chứng chất tầng ốc sắp tay chia nẹ hạt tầng ốc này nâng chí tệ hết tục cả chất xã hệ tất cả phong chia tệ hệ tất cả chất chẳng ở đây tha tệ hệ được có tụ hệ nó cứ sợ tay xã hệ tất cả hệ hơi sợ tay chỉ nhiên là xàm bởi dốt và có được bà nhà tầng ọ hay chia sợ sẵn khả rời cạp vì bố cả đời miễn bò rời cắm rồi có ủ bì chà rạ hàn nà lòng nòm mục đời sau bà nạ cứ chia rù ba bà chà rạ sau bà nạ chất đời chiến chia rù ba bà chà rạ chiến là chất đời lô kỳ dạ chỉ lô kỳ dạ chất thơ triệu vấn đề cách tầm dạng lấy nít khó phim hai vị rupa và dạ bị bạn tại đôi rupa và dạ có sở tôi hà rõm đăng thom mê rõm chị hà rõm vì bố nâu bê lê chiên năng cát vì thay chất của bệnh tư tại ta mà đâu thuê của nó rồi hãy để cho nó tự chật nâng đăng tại thom mê rõm mình lưu xâm lê mình khơi như rụp ai tăng ở chẳng bộc cô để tăng được nông chiên nó dần dễ có ở lư đời thuế chi mà nô thuế bật tơ tam mà nô thuế à sai hạ tỷ ạ vật thọ hai nắng chi mà nô về nhà thiệt
lời dân châu thăm mày ba mình miền sầm nô ấy thế chúng po miền miền mình nắng anh miền sầm nô ấy thế mà mồm từ miền thăm mày tạm đó cái nào sầm sùm mới bán em chắc sửa cho ai cái nào trong su thà nơi khnông cam mà về chưa đã có sòn lắm cái nào sầm tô chỉ lòng khăn nơi khnông chất cái gì chất rupa về chưa đã cái gì chất nó mà chắc rú đập về đáp án sầm ra chia pre ra hòn hỏi thử về đại chiên nâng cao lắng thử chập ra làm pi bê thông mà chiên đá được một cục mình chắc rú bớt sân chia pre ra hòn hỏi chia pre ra hòn miền tây khác chiên lô can đâu chỉ bật thoát chốn nắng chia bật thoát chốn bàn chiên chỉ lô cái gì nó pe để lô sầm rạch từ chỉ pre ra hòn sầm rạch đôi đường xế miền sầm rạch đôi chiên nắng những cá lô bàn chiên hái tập pe đạp thô tức sầm rạch cận nặng cận nặng sẽ đạp thô nắng ăn miền sầm rạch cận nặng pe chỉ bàn chiên nắng bật tay đo lô châu chiên là cá chiên nắng ô tô mình tới chia rupa bây giờ kỳ giả lên chia rupa bây giờ cơ sở nà rupa rup về giờ kể ra nó bắt đầu lục thời châu chấp bị bị thông bị chiên mà đại nông nông đôi khi miền lầm đập đôi khi này tam lầm đập đôi khi này cái nào con lùng vậy nà phải cung cẩn cha cái nào trong sông su tích tha ta về đã châu chiên hai cẩn cha cặp một đợt che ắt cẩn cha để về bẹp quan đằng ca thật than nè đại mình toàn start anh đang chiên ai bên nấy cái ai biết biên bản phần tay nè để vật hạt thật hai lúc đăng môn lúc ai cầm nọt ạc thật thang chỉ vật bán viêm mến chỉ rương khăn và cài ấy thế có phần tay lúc ai đăng môn nó phải để start mến tên là lúc ai đăng môn tập lúc cầm nọt phê bán mơ đôi chìa rương đưa tất cả rồi bỏ xa mà vào đây chứ bởi vì chị có một món lục chôn này rồi xa mà bạc hãy lục ở thật than chỉ vật nữa về chỗ chiên nó chơi chôn rồi xa mà bạc đó về nâng phân mình chạy lục nè vì bố bố cô bạc nâng cứ ai đăng thay chỉ vật bọc luôn rồi nào đó về nạ bạc vụ chiên cứ chia côn ở thô bị xẻ hiểu lấy nẹ bàn chiên cứ chỉ nẹ bàn nó côn ở thô bị xẻ chẳng kia là côn ở thô vì sao nó bị sao chiêng dương sầm mạnh nên chẳng ban miền cái anh khác và ông thà vì sao rồi bọn này miền chiên nó dương cực chán bị lọt vì dương bị ở miền là nóng á tại dương ai sắc xa ban chúng ta nó sắc xa tới ban chẳng ban lúc lơ cầm pi và say nằng à thất than là và say vút than là và say chẳng à thất than là và say nó lúc chừng nín không ca tăng hồi chiên nó tăng nữ đo mong của man đo về này ai bơi chấm bùa bèo ra hòn để lục chôn để lục xem mà bát vĩnh lục thở mơ thật tới chỉ vượt bỏ lục nâng nơi ban phẩm phật ngày tiệt ọt nút lục chôn lục xem mà bát phẩm phật ngày chấm và sân chỉ lục hơi thà chỉ vượt bỏ lục nâng ai ở nó không ngày tị bay nó ngày tị bốn lục ở châu này lục đăng môn chưa bà cà na chốt miền này tha lục đăng thật ăn miền ấy biệt biên lục bà này vì mấy chuyện riêng khăn bà cà ấy thế bên đây lục đăng tha vì ăn miền bạch chay ấy để ăn biệt biên bà này chẳng còn cha mẹ đã ban chiên năng sập tầm miền nhiên bị sẻ còn cha cô chiên cứ chỉ quân là thô bị sẻ chỉ ốt tại mà nó sụt thua và tam ata cả tháng sớm mai năng khmien thế nè như thà ban chiên nó còn chỉ lom đây. Tại còn cha lư che tờ lư bịa chàm ram than để còn xong muốn thương bàn. À, tất cả tha lục sủng đai pi lủng đạm này còn ở thô ba ở đây bộc quân ai nông miền vậy. Sao ta ấy ai nông miền? Tại bộc quân này ban chiên sủng bay tới lục cái dạ ba chỉ bán ở miền. Chiên vì nè tơ tăng pi bộc quân phải nó biến tơ ban mà quan thế nào mày? Nâng bà thà lục bà mau chân chân cả nay dương sắc xa mình chứ ba chùm ra tôi ngọp tôi chứ ngọp tôi chứ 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 lắm được luôn này bàn chiến hoặc này bây giờ lắm chứ nạ o bà con cầm chân bì bà rùa ấy bì bà rùa con là thô thân hạ chiến xong bay tên lịch chiến lô cái dạ cả đó dương cầm mới biết tôi xứng còn đi và nạ thô đôi cam mà chan tẹ chia ba tẹ ấy ấy
đại ca mà chăn tiện nó ở đây bọc cố lông nó miên thầm mà đà tại mà nó nẹ ban chiến ăn miên đầy bốn ấy nè tu miên ban đầy bốn cả lên bạc bó lắm nè nẹ ban chiến nó còn dương bơ mục nẹ ban chiến nó ngay phong anh nó ta rương đang mùi à rương chất chia bạn có ăn đầy chất như bị chất lo đó rồi ngọc ca mà khen tiệm ban sẽ cái đây trey o không rút xung lên khởi rô thập bẹ thầm mà đá thì ca mà rìa kia nó ăn miên thế để ban chiên chứ mà tam lầm đạn này con là thó thì đã được thá lúc phép tha sở máy phá chụp bắn nó miên rây bộ cột nạ cổ tại bởi chiến nó bị nhạc tăng phí bộ phút sát nạ của lòng thơ ban mà quan cho nằm mà nói chứ mà dương thấu sắc sao thì đang cũng chờ đặt cho anh bảo kê luôn cần kìa bạch một phép là tích mạng đo và thơm mà chia nó cùng cho lòm anh cũng bảo bảo chui bị chết và khay na sọc thì nhất tiện tôn nâng kỳ lẽ bảo khay na sọc ở đây bộ cô bị thật nạc na đo sạc na đấy bảo khay na sọc bờ dương chai ở đây bộ cô buôn vô tầm mũi cứ bè rò hòn bờ chai ở đây bộ cô bùm bấy cứ vô tầm mũi đấy cứ vô tầng phí cứ ở hạt tầm mẹ mới ở hạt tầm khoa mới bằng tay mình nâng bằng mình thấy đại ca rupa phá vạch ra kể ra chất phạm đuông nâng bàn đó bệ khay nà sọc nẹ đại ơ a sọc kể lê nâng bờ a sọc kể lê chẳng bờ dương sắc xa bị a sọc nâng khương trám nâng đôi sống khánh tẹt tôn nâng lô phép mù lịch chất phòng bấy đuống ấy được ở miền bối bộ bà rà hôn mới thở ọc bà tù bà rà hôn thở ọc tù sạc mùi tiền trong phòng thở ọc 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 linh bà thái bộ khổng lý bà ông miền thời đại đề cao nhưng thà nẹ đại ọc a sơ vạc kể lại bà thái bộ a sơ vạc nhưng sạc xa vì ông thò vĩnh được bộ nhông bà ná chấm được a sơ vạc ông thò cứ lô phép cái nào đôi miền lô phép tất tha sở vạ cần tha về lẽ ở khá là đôi chỉ tất tha sở vạ lẽ thầm sao tà cũng về sở vạ lẽ đòi sợ cái tia ấy chẳng hạn này trong ban đề lục sùng cọt tha ở a sở vạ lấy những cứ ở tiếng a bị chia sở vạ của a bị chia sở vạ thâu lẽ đòi hạt tâm mẹ còn tại được ở khơi miền là nông a sở vạ đang buồn nóng được ở khơi miền là địch ở tô xã được ở khơi miền lẻ máu à thế nâng lông dây tam lẽ cả nạp sâu sâu ok giờ xây để giờ tương thông thông á giờ mòn vậy là với tam nhân mình là trăm thì ác và sau muốn con nâng ác và sau thom muốn con a số vật nâng có dương sắc sa không có được amin tẹt tôn tu sắc nâng à amin tẹt tôn tại vì proto sắc chỉ thô krut kriệt ngay lẽ chia ngã buôn nùng nâng chẳng bằng sông bay ta bởi vì ông bệnh thiệp nâng dễ bị tâu xác tâu thuốc tại người lẻ lô phép tâu xác tại bà lẻ tâu mô hát nguồn phóng của bà tiệt nâng nông áo sử dụng kết lấy nếp vì dùng khăn cứ tiệt lẻ vì dân mơ tờ lỡ bị bài phong thà vì hô vì trăm rươi rươi bàn hào tại áo sử dụng bởi tâu xác với cả một đoàn này tô xạ với cảm đau đối với khăng của phần mấy khăng là hốt đau sầm lạp của phần mấy vấn đề tô xạ mình cao trăm không chặt là hốt đây nè nè và thà cao rưỡi rưỡi lô phe nó cả nã nát để tham nghề miền lô phe tự thệ nè anh hốt nó nhé lô phe đâu à ai chưa sát na này sát na nó chưa khao anh ngọc tô cao thì ấy nó tự tí là nó phục tí đó cái này thế à vị trí nó cao là hốt vị trí nó mỗi khi nào chẳng ban bọn đã chung mua hỏi dân cần là sắc sao vì chú mua của dân ai vô đây à sợ vãi ra tại cường hố mình bị hồ màu rưỡi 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 có cường trăm được cường hồ đó hồ dù dù hạt thật ổn luồng có vô tạp chú mua hạt buôn nó ngồi dưới đây luôn luôn ca mau khẽ tích thao khẽ phổ vô khẽ vô khẽ áo vô khẽ à mấy bạn tôi dân luôn thật về hồ chôn chôn như tôi dân luôn chứ đâu chân trong cường trầm nè anh đang việc cả rươi bạn vô về màu nè
Địch tịch thệ nên cả nạn nam mình miễn và thọ chuồn đấy. Đồng bây ta riêng thố nó có anh nạ riêng hầu màu tiệt. Nên ta thơi thăm hai của sao cả là ứng ná. Ở trong tập dùm ràn chiến, anh nạ dùm ràn chiến tiệt. Tịch thệ màu tiệt bạn. Chẳng khả năng lý tầm đá vô rồi. Rồi hả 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 hả. Chẳng dân chạy tới vì dân ai chạy như thế thì mới dân bắt nó không năng tích cũng toàn cho thầm mây gặp bạn. Cũng chắc cả nà trong sông bà chạy bóng phía xuân mình tích cũng chắc. Chẳng bàn đây tha rupa và chả ra kể giá chặt năng cứ preha ra hòn sông tốt bà khay nà sạp thân ạc cao nâng ọt đài miền ấy cũng chắc. Ất miên này, Ất miên này. Vậy đúng, bà dân trai chưa phẩm bấy mình mà anh dạy mùi chỉ mùi bong phía mình có khó đây, chia sẻ này. Vô tầm mùi cốt cứ bà ra hát tập hoa là bộ cùl. Vô tầm mùi Ất vô ra hát tầm mẹ tê bộ ra hát tầm mẹ cơ bộ cùl mà chô chiên bà này. Vì bộ ra hát tầm mẹ bà nằm mà cả nạn có lột tâu lên đài cao tí đó nè. Bà hà kì lại hãy lên cao đấy. Vâng tế bà hà tập hóa cao rõ bê đề lục chìm rán chiên rưu cơ chô dùm mạng bạc. Bởi dân chạy chìa bộ cô lập bốn dân hào thà sò tạ ban sạc kia tia kìa mi ở nà kìa mi bà rò hòn dân hào chàng bốn. Chạy chìa bầm bấy dân chạy tàm mẹ tàm hòn. Chẳng bà khay nà sọp đài đại dân này giấy về ai miền pì cứ ăn hạt tầm mẹ muối ăn hạt tầm hòn muối nắng bình giờ thà bậc khay nà sọp còn tay bậc khay nà sọp nát để ai châu chiên khi rupa bây giờ đang bán cứ miền tây bậc khay nà sọp muối thì cứ ăn hạt tầm hòn nô không chỉ vượt hòn ngay về lục off cái lại hai nắng lục châu tới chiên nắng hạt thái rupa bây giờ kể đi dạ còn tay bơ ăn hạt tầm mẹ cơ bồ cốt cao tầm ngàn nát chặt cuộn hay còn lột tôm đại cà tiệt tề mà chưa chuyển bàn này. Rồi bà sân chỉ chuyển lô cốt rạ vinh. Cả lấy nâng mẹ nâng chỉ lô cốt rạ của xò là chuyển vinh. Tí chồng dân riêng đo chồng. Dân ai bàn trái bộ cô bạp ná rupa và trả của xò pram của xò pram. Và dân chạy bị bộ cố đập bì á. Hê tục cạc. Tụ hê tục cạc muối. Hê tục cạc. Nhưng tìm bì. Hê tục cạc. Tìm bấy. Tụ hê tục cạc. Tìm buôn tệ hê tục cạc. Nâng hay bột nâng. Ở đây bố cô làm bày tí cư mẹ buôn phá là buôn. Mẹ buôn. Hay nâng phá là buôn. Phùm bày nâng phùm mối đập bì. Mang đập bì. Chẳng bà sân chị dân nâng đăng ái nè. Bởi điên lực môn. Bởi dô lực môn đăng ái tụ hệ tự cả. Nâng bà đại sân thị đói. Đói à có sao bạn đuông tìm pel mà nè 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 đào từ tham hao chờ lắm ấy con tụ cật tệ mình tụ hết đấy là cái tụ cật tệ hết tụ cạn tụ cật tệ tụ hết tụ cạn sọ cật tệ cái gì à hết tụ cạn hèn ít sọ cật tệ hết tụ cạn sau cái tệ hệ thực cả hay bị bấy tụ hệ thực cả một cái chẳng dừng lực năng xa lòng mình tích tha tụ cái tệ hệ cứ bài giờ sạn bài giờ sạn độ pratidhan sơ được cài đợt sau cái tệ hệ thực cả niệm đại bồ đề sanh thị đói hệ thực cả của sau bạn đường tìm bấy để cào máu chỉ mình nuốt rượu tê và đá để mình cục còn lệ cận chuột bị cò bị cà chẳng đâu ai tu hệ tất cả bộc cố đại sanh thị đói mà hà bị bạ đại chi tu hệ tất cả nhiên là vô bị giật
miền bộ bây giờ buồn đường nâng à buồn nà mùi mà tại hệ tục cạn đại sản thị tại hệ tục cạn ý tại hệ tục cạn bây giờ kịch nó khăn ông cảm ơn bây giờ đã chết cư của đại sản thị đói chất buồn đường mà hai của sáu nhiên là xám nhiên là xám bây giờ cả nâng dương ban thẩm phần nâng phần tay dương ban riêng rupa và chả đạo bị bạ tiệt bạ pram a rupa và chả đạo kê đi dà kê giá pram chân tay hệ tục cát bộ cốt càng muốn mà bây giờ trong tay chất buôn đuông phần nọ nó không cam mà bây giờ đã sao phần cảm mà bây giờ đã chất hà sập buôn nâng miên tài chất buôn đuông phần nó và đại sản thị chia tệ hệ tục cạn bộ cố cư mà quỷ bá nhiên á xăm bởi dụng còn ta là dương thầu bộ ở đây phạm tiệt phụng đại bộ đại sản thị đòi mà bị bá phạm ní có chia tệ hệ tục cạn bộ cố đại chẳng á chia tệ hệ tục cạn đại rùm chôn nông tệ hệ tục cạn bộ đại sản thị đại hạ tệ hệ tục cạn bộ cố đại chân dân mà mơ rupa và chả có sao với người ta ta bộ cô bạn ná để ai chìm ra bán để dân riêng hỏi chân tục cực tệ đi xâm ra bàn đi tục cực tệ hay tất cả nâng xâm ra rupa và chả có sao nâng bàn đi cho sọc cực tệ hay tất cả xâm ra bàn đi ở đây cắt mô vi cỏ vi cá thằng khăn khoang pi gần nát đến ở bàn này cho tụ hệ tụ cả niệm đại sanh thị đời hai của sao nhân vật bây giờ này mẹ bàn này ở tầng ở pi năng mà ở tầng ở tại rupa bây giờ của sao ai cao chấm phu niệm đại bậc đại sanh thị đời tệ hệ tụ cả bởi chi mà nu tê bậc đa chọn cấm ai nâng mình ai nè, ôp rung cái sầm mẹ xẹp ơi, đang chẳng, chẳng vì ở toàn miền chật nè, cho nó nóng bọc cô bụng bầm bầy này thì dân ở toàn riêng này, chẳng dân riêng tập này, cho anh dễ bị rupa và chả cái gì ra vậy, cao chìm phu bọc cô na khla, nè comment miền anh đi có mình miễn tụ hệ tự cạn có mình miễn có vấn đề ai cao chấm phút để hệ tự cạn bộ cổ ạ rùm pha bạch trả kể giá nâng miễn phút được gặp rám con chá ồ anh đi ạ miễn ạ rùm nâng dễ bị rùm đây nâng à nâng à dân riêng nó không phụ rùm lại xê lờ tại khăn tệ hệ tự cạn bộ cổ vấn đề bây dân vô máu tha chía bộ cổ trong cơ nó không phò lại hoặc bộ khu trong cái đó hả ta ra hạt tập hoặc nhận nhóm dân chìm ra mình bán ấy mình bán cần ở vô khẩn sắp tha nẹ đầy mình còn là thuộc quốc cứ kể lại tiếp bịa tha còn là thuộc quốc cứ kể lại càng là đang càng kể lại càng là tịch mình nè càng là thông luôn thế mấy này xa ra nước miền con thông nước xa ra ọt thông luôn này sral kai sral chật khi nó xong bây giờ có sral kai nữa có trâu sral kai sral chật đấy bạn có sral kai mình chẳng có sral hai có sral lọ kai giờ là hụ ta chật tại là hụ ta chật sral về có sral kai ọt thôn ư a thì chật nó mình rưng mình ru mình có ba mình top pomol mình ấy thì ơi tôi có sral kai có sral thế này cái đó nè mai có sral cái đó ru hay cho tầm rom tầm ru ba bây giờ lại có sral thì tôi chật nó đang bận mình à, nó có ru ra rồi khinh áp bẩm anh nhá cao tăng tìm một thòm mà chiên tới vụ mệt cả rồi này mua bị tà nó cao men chứ mình được chọn con nông men mình được phạt đầy vô đầy phạt chương vô chương men tê chật nẹ bàn chiên nó đuổi prom chăng bùm đai score prom tới mơ nẹ bàn chiên hay chắc rút gần xong xuống môi tha xong rạp bộ cơ đã trở lại nâng rời dự cảm phạm hơi ta hãy
chấm ran chiên năng bàn làm cha cứu đại chi tệ hệ tụ cạn bục cồn năng chi cam rìa riêng ở ai xem rạch bàn này cam rìa riêng miền non trai cam pram miền nị tạm bị cha được thế năng xem rạch bục cồn tu tới bàn này xem rạch bị khọ sáng cứ anh vi ta cam on trai cứ bập bẹp khọ sạch bọt ta sầu mình là o hay có xem ran bàn đây pro nấu con ngà rừng rẻ ràng nưng bộ cô tu tới cứ anh non trai cam pram pram nưng đắng miền ấy kia sầm lạp miệt đá bảy đá lô hạt bọc bốt sầm lạp rẻ hòn sầm bảy stong sầm lạp rẻ hòn đấy kìa nên xem ra prayer hòn tòa hòn hòn thầm mà đá cầu phù phù đó nè phù phù ở bên nào sập bàn này prayer hòn ai sập lạp bàn ai bàn nó bên thầu sập lạp đấy từ thà chỉ vượt lốc cái ai có đặt vào bàn hay nâng phẩm bài song chúng bố cô lại nè mối đài phơ cam nâng hái cô nó thô thạ chiên cái đói lô cô tà rạ cái đói mà chỉ vượt nâng cứ đạch bù chứ cam nâng rìa ràng mà mối thích nị dạ tạm mì cha thật thệ nị dạ tạm mì cha thật thệ nâng ấm mên tình lư ấy đài khơi thô cao mên hạt mên phò lấy thức cứ thật thệ chơi anh tao vào đói mà chỉ vượt nâng nị dạ tạm nâng bàn đại đạp biệt thà nị dạ tạm mên đi thà yol khóc cái em là khóc hay khóc là hốt cái ở lăng bản thân nị dạ tạm của nị dạ tạm phải là tiếng tiếng thông tin ấy mình trong vậy tha mình cao ở lốt đấy cứ tiếng tiếng trăng tha cái em là không yên phê cái luôn mà chỉ vượt nâng em là hốt mà nâng này mình ngợp mà ai bà chỉ bị khó sáng miên à nà vì ta cầm on tài nãy bữa ta cầm ăn trái, ở đây bữa khóc sạch bát, sạch bát tôi sạch bát thôi mới ở đây khóc. Sao ở bao giờ sắp mẹ Paul chiên ở cả bàn này, xem mắt thì ở sọc này, nên là càng lôi bây giờ thằng gì mới giờ thả chiên cả đấy, dạp. Phục quân ở thôi thằng ông này về mình chỉ riêng của út khné ấy phong, ban ấy thì về mình chỉ riêng của út khné, à riêng út nó là riêng thầu lẻ đó. Tu út mình ấy cái tu mình này mình này. À, phép kê ra anh bàn ấy nó mình này thua cả mùi lô phẹ trong phép kê ra anh nó khoảng ba ớt thì chẳng bàn quân ở thua chiên nâng cả đói bởi chìa bị khẩu vĩnh bị khẩu nà đai mình miến tại bơ chở lõm hướng xế lục sman ta lục bàn chiên lục sman á lục ngọc chân tấu hay lục sman ta lục bán lùng dây phép kê anh nó tục xèo ba chất dịa bạn ba chất dịa tại bộ ọt ban phong cần là dây vô lôi thức cho người kia đăng thả anh nhé vì ọt cha thả anh ban chiên anh ban đi anh ban nốt anh ra trước và đòi lục xong chỉ nẹ bố nâng chỉ bị khổ hãy vượt tôi chỉ ban men lúc chênh ban start và say ấy chênh ban lâu hốt đó là pra rực ban ấy thì cái đó vậy phép kế thà lúc miền chiên này miền chiên nó dạ là à, men tên phép kế nó có tra bát ba cho thì dạ này cứ bỏ ông mau như vậy bỏ như vậy tao biết phơi ai mà nữa rô tì bưng khó ôi thì dân dây rừng ban chiên mà mình được thực kích các bạn nên mà sông này sông luôn ú lộn này ọt cha thoại cùng tập bàn bồn chè bàn bồn cho bàn sọc chè bàn sọc cho mình được lịch cùng bình hẹp để cua thôi luôn anh bạn à nâng mập bái tới mình được chừa chứa tới cặp một đôi chân rồi ta cái những cái mà nam môn là tham gì vậy bay nè prayer hòn mau bị phun mì nè nhiệt nhóm con nên đăng ấy có đăng là prayer hòn còn miền tây ro bạn để bắt hòn ấy có còn cực thà nâng bồn chờ vậy xuống xuống thay dương chân này miền chân này ấy cần là vậy ở quạt đằng
chẳng ca mình riêng nâng cư cụ thân á mình riêng nâng dây tớ chị chê mong nẹ riêng nâng dây tớ chị chê chẳng chân riêng tớ đăng tả nâng thô nâng xa thê rần nạ tớ rẻ xa mà xa mụt bọn mình lẽ ấy thuê bắt đầu bình miên chùm râu của bạ dương châu tớ đo gặp bật mến bần rụp muốn bọn tục oi tớ đôi mặt đếch là hai tập bàn chiên đôi mặt đếch là hai tập xâm rạch lô cốt rạ thô nó nâng hai dân nghe bí cha nà thầy tờ dương riêng trấu dân cha nà bà nà được mà sở rộng màu vinh thà cao trúc bây là mách tớ dân cha nà mình chơi nhé thà chất mới là mách dân cha nà mình chơi nhé còn tới dân tùm mơ thà ta tu cô nà thô nó với bà chàng ấy với cầm chạt ấy lúc phép ai bởi dân đang thà chiên đang làm mách tế score ca mà chăn tệ ọt riêng bị ca mà chăn tệ ở riêng bị ăn năng vinh bọn năng mạch ban dân riêng tư vì không bị sai bỏ dân thời gian về sự bố ăn năng hãy cho nẹ ban chiến nó là mạch nẹ ban chiến năng về ọt ăn năng à khinh khinh sẽ nọc vô lấy dân ọt ai tự tha ta chất lộp mạch ấy có phần tái lộp hẹp thả ong chiến để cá nó mà bạc ra bạc ca mà chăn tệ nó phía ba tệ phía ba năng mạch dân riêng vô thế phía ba vô lẽ cả nạp chia ba trong ok của ba trong ok vì nia trong ok chư chất dây đư đong ấy vắn nghe ăn sắp chia ba đúng không chân bật tay nè miên chia nó ăn miên năng thể ăn miên này à chấm nứt trong phơi ba cái nó ăn miên này giấc đắng giấc riêng bia cái lại năng quỳnh có cái chạy cái đau cả hai năm ơi mình nâng dung sau ấy nó miên đấy đau cả hai cả hai mình ư để bàn chiến nó cứ ạ sao cả mình sao thế chặt được prum chẳng á và nó miền tây bị nè bà chỉ lâu cái dạ chiến nè cái nhé bà sân này ở rom đang khang tây với ai bị nè ai bị nè đôi chỉ liệp cột sừng cọt chẳng tới dẹp ta chọc chỉ bẹn liệp sạc ra vì nè hai chiến nó châu lên hội bạn kia sợ sao lồng trang miền côn ở thô lõ nó có châu ban chật đó vì nê hay mà nâu thì châu lên cho hỏi tụi bây thọc ban cả đòi ôi thì cho miền này ta vì nê tụi bây nhảy chân bởi tha cho bấy bạch lực hướng chiên màu bàn tí tí vì tịch đó hỏi không á tụi bây vì môn châu ban mến bần bờ lâu khăn á miền này thà cả nạn nâng vì nê hay chiên nó nâu thế ủa chặt áp bia thay, nên tích tiết dương riêng bị lô có trả thì để dương ấy có khá hàn mấy, và thôi chôn nhọc tôi riêng bị lô có trả, thế bộ bột đạo riêng đại khá thì tha, ôi riêng khá tập khu các bà, riêng ấy dưới thần tích ba đấy, than đối tha ôi bẹt chẳng, ô chân nẹ tục mê riêng ôi dương riêng nâng nâng lọp rồi tệ, của ông ạ đắng này. Dương hiền mơ ngay bạc rì giá đó, xa mơ ngay bạc đó. Dương điêu đoàn nẹ tục ở dương hiền tiết. Đại vợ ông ta thà xa dần nạ pramicha rì giá thua từng ổn nâng tăng nâu ổn ca chìa ổng quán đầm bây bì gió đoàn mà nuốt nâng tê bà đa tăng lại. Nâu thà ấy đây đây chìa bì gió, thà nói kì hiền nâng hát. Tò, dương tò mê riêng. A rupa vô trở ra chất đọc bì đuồng, formless sphere. Chẳng đập bị đuống, chạy chỉ bay cầm đấy cứ Arupa Vajra Kosa là chất buồn đuống. Chẳng nít đã sở rộp kia mà mùi bị bay buồn đó, kia kia thà tại một đó. Chẳng ai sát chế thà Akasa Nancha Yatana Kosa là chất tăng Vinh Nhiê Nancha Yatana Kosa là chất tăng Akasa-nancha-yatana-kosala-chat-tang Vinh-nhiya-nancha-yatana-kosala-chat-tang Kanh-chanya-yatana-kosala-chat-tang Chet-ima-ni-chat Khóc là nhỉ Chat-ta-ra-e-buôn Mình chat-ta là nhỉ Chat-ta-ra-e-nang-phải-ra-buôn mình chất đẹp ra thật chất nữa tệ
nay và sanh nhà ni sanh nhà yatana ko sala chat tan che te ima ni chat ta re pe arupa vachara ko sala chat ta ni ni mình chat ta ni ni mình chat mình niệm mẹ bên tai nô pe để dừng sâu dừng ai một đo cái này ní đã chặt tăng lại ní máu cắt pi ní chao các bạn này pi ní một nấy pi ní một nấy mạch sâu các bạn này pi dừng sâu lực á lực chia chia mê riến dừng ai sâu tha a rupa vajra kusala chat bun dung a ka sanan cha yatana kusala chat tang vinyanan cha yatana kusala chat tang a kanchanya yatana kusala chat tang deva sanya ni sanya yatana kusala chat tang panang ba ni ani khana lok bachya te knong kiet tha chete imani chatta re pa rupa vajra kusala chat tang ne me nang a rupa vajra kusala chat da chmuh tha a rupa vajra kusala chat mien 4 ni imani nang ni imanin smano angleta this ni iname ma pe ni ani for nang ai chang jeung ma meur sikdai prae prae nou pokop sikdai dadang akasa nanja yatana kosala chat ku chop khnea ba jeung hau chang mong akasa nanja yatana kosala chat vinh nhiên nành cha giật tình nặng của sao là chật mỗi à kinh tranh nhà nè dân chan và bạn an lại nặng à cảnh cái nè co lại nặng nhớ cảnh cho nó sẽ quạt mùi nhô ní chành nó so chừng nhô mũi sẽ à kinh tranh nhà đằng tình độc an nó sẽ rùa lại nhé mà từ nhận nhôm an khỏi thì năng a canh nhanh nha ấy chân nó a canh chanh nhà tha không tha làm bài oi lư mở tha tạm mà a canh chanh nhà năng a canh chanh nhà a canh chanh nhà vậy thành ạ nè hay trong cõi này về sanh nhá nay sanh nhá giờ tận nè có sao là chật chật buồn buồn đi một tháng arupa về chật có sao là chật năng prai trên bia lại sao nè khỏi nè prai nè chúng chim hiền tìm mối dân chăm chim mua sắn hai bàn dân mơ cả lại anh bay bây giờ anh thấy tiết mà năng bây giờ sum nuo bằng chơi anh xua tha mấy cái lon on chiên mấy cái lon aram mấy năng anh thấy bay miền này tha chỉ ai giờ tận nè ai giờ tận nè lại nếp phải thật chỉ tì cả này ấy chi ayatana đal akas mình miễn ti bẩm phốt cứ tha akasa nanh cha nu ấy chi ayatana miễn là chi ti cát nay chiền chung akasa nanh cha prom tăng đôi sam bây giờ tự thua đôi áp tha chi ti tăng nữ đôi tê vi ayatana ti nữ nay tê vật đà chẳng vô nay khay mon tịch mất đã tha đại chúa tha akasa nanh cha yatana cứ chia ti cát nơi chiên muối chúa tha akasa nang akasa nang ấy akasa nanh cha nu ấy chia yatana cứ chia ti cát nơi chiên nu rom đòi sam bây giờ thô dừng đắng chia được sắc đại cát chỉ mỗi khné đại atha chia ti tăng nữ đối tê vi yatana thì ở đây nó nên bộ tế vật chẳng nên cần đâu chứ tế về giờ tận nát mình nên thay chỉ ti ở đây bỏ tế vật đà rồi ca sa năng giờ tận nát chỉ ti ở đây nó nên chiến chứ mu a ca sa năng nè
chiên để chúng ta ác sa nan cha yết na pru atha miên ác ca mình miên ti bẩm phật chỉ ti cát cơ sở là chết đã sam bồi yết chỉ mũi ác sa nan cha yết na nu chúng ta ác sa nan cha yết na cơ sở là chết anh mà tru san đó thì mà bây giờ chân ác ca miên ác chả ác ca ban đó là ca khi mê chỉ lùm ho sợ lùm ho lùm đau đau lùm ho tê tê mà ai parachana ca ban đó là akasakasan akasakasan này cứ cái vô bà hồng bà lo ấy mua vô một bò để cầm u ti hàn được không chỉnh trang mua vậy vì miền bà hồng mua bên này chân chở lo bà hồng năng ấy hai thằng akas để chỉ cái sân bò chiên bò nẹt bò để cầm vô akas năng mua chi á aram ai cả mười tiết hạ cả sân nô kia để mà cả bàn nào cả đã say mô pi cả sân bẩm buồn ví cả sạ cả sân miền tây tha chia cả đã bẩm lại hỏi ai mười tiết bà rịa tiệt cả bàn đó là cả sơ rụ bất cứ bà rịa tiệt rụ để lên trong rụ bàn vô là năng đài cắt khăn cả là bạ rụp mùi mùi hay ạ ca xa năng chai cho tình ảnh cứ xâm đạo tới đó cả xin nộ khi để mà ca vào nó mình bán xâm đạo đó ạ ca xa năng tề còn tại vì ca bị ấy vì ca mau bị ca bòm lại ca xa lâm ơn nông đi lâu bây giờ bây giờ khi bộ cố đại năng chùm rán ạ rụp ca mặt hán ôi cần long nơi rùa bạch chiến nốt đầm bốn trai bán rùa ba về trả lại bằng giờ mặt chiến rôm tiền miền ca chìm đến không bớt say pram sơn chúng tôi là start nơi không rùa ba về trả lại chiến sơn hay start nơi không bớt say pram tiệt miền pleem châu tư ạ rùa ba mỏi có khơi tô rồi bỏ rùa bạch chiến đợt bậc cam xem xem khơi tô giống mấy thà chiến nó bị nô cột kriết bị toàn bẩn nát bị nô bẹp quan đường rùa rùa đời ca sầm lăng rùa nè chẳng mình toàn khơi thao về bản nết men tê nè chẳng khơi tô tô hôm nay ru bị chiên đừng phải tăng bị bật thầm chiên lô đã bao nhiêu mà chiên đã chia ru bị chiên nữa với miền ca nơi nấy mình chọn chỉ bẹ nó không nắng tớ bằng ao tớ ru chiên đã mình miền ru giang tiết lục khơi tô hôm nay ru đèn cái đã miền tục tô tràn rôm từng khơi thả bao mình miền ru đèn cái tục tô từng lái miền chia thị chia đám còn lại miền vì thế lô coi chìm rắn chiên đã mình miền ru hạ thang ru bị chiên chừng khơi tô pì mà nước đài chôm chạm tới chìm rán rùa chiên nướng tì muối khơi chiên thế này chia rùa pa với chả rạ nướng mình khơi bụi bãi nè khơi bụi của sò rồi có kẹt già đài luôn chìm rán nướng vì nó cột kẹt của pê khơi thay tô lại nướng mình tôi khơi bị bãi để khơi bụi của sò hay nướng bụi kẹt già lần hai tí pí khơi tô được riêng cài cả nam miền rụp riêng cài trâu chư cắt trâu chà trôm trâu miền ca bịt biên bị kê bị ai ấy chẳng tới đó clean ấy chẳng tới việc thôn cà rốt thôn thì mùi nồng rụp riêng cài nắng đấy có cứ thắng ba mình miền rụp riêng cài sầu chẳng có chấm ran chén nó bằng ao tới đầm bay mình miền rụp ai nó phải đáp được vô kỳ bộ cồn nó cứ bộ cồn nè chấm ran thôn nắng khơi tô này rụp riêng cài anh khởi tố này rút nâng vị thi đàn nâng chênh chạc rút dạng này hỏi cơ chỗ rút bị chiên tì pram chỗ rút bị chiên tì pram mình bán đây thà chỗ một đo pram nâng cứ tăng bị bật thom bởi chứ bật thật chân bật thom chiên nâng cơ sơ rút tụ tử dạy chiên nâng cơ sơ tạ tử dạy chiên nâng cơ sơ chật tật tử dạy chiên nâng cơ sơ chật tật chiên nâng cơ sơ rồi hốt một đo chiên tì pram rút bao vào chả bằng chìm mặt chiên ở cửa sổ nâng nâng kiệt bạc và nâng cao lãng sần rồi tức chinh biên nâng rồi cửa chinh bí chiên tì pram nâng đời khơi tha rù bà ca mặt hán đôi cửa rù bà chiên nâng vì chà nà khơi tha quyên nâu cổ kriệt chìa rõm chẳng hỡi cửa chô chiên sai bằng rịt nì mật rù bà ca mặt hán nô ôi mình miên tì bẩm phật sai cái lạnh lạnh sai nó gặp bạn để phe cái niệm mất á mà bây giờ ngày muốn
phụng ri nên mình nâng từ đòn na của bạn để tạm lại chật nâng rồi bơi tới nâu rùa bần mật nây rùa bạc mặt hàn nâng tràn bần na bần na tạm để lộ cầm nót khơi đó là cả để là hò hèo nước mình miến cà cát mình miến cà vịn nè rồi tìm bằng phật mình miến này cứ cưng tật tê chạy mà còn thế mình sùng đau lùm ho tật tê để dương cầm nót sùng co tam và nhà dương tham mà đá thế việc cá vì cá bằng riêng bằng rúm đòi sải bàn chiên hàng đào màu sần cá khơi gì cả đây mình miến tìm bằng phật nè cá có bạc sình nhá cứ mình đã chất được trong rùa bần mất đã chỉ ở lòng nội tì tê chụp khoa chỉ mỗi năng bộ rùa bậc thiên này yếu chất đặng tài sập hiệp nơi ác ca mình miên tì bẩm phật hà tha a ca sáu a non tào ác ca mình miên tì bẩm phật chia a rom tam bây giờ men mơ đòi phật này cứ tam mano thuyền nè hay chất đại bằng on tứ ro ác ca đại mình miên tì bẩm phật được chưa nó bàn chia a rom nơi bậc cam thà nắng chiên nâng cả cả lắm nè trong cái nạn đại chất cực đo ác ca mình miễn tìm một phần ní về nó rụp niềm mật cái mình cố đặt nhạc như thế đại bởi sai tờ đại nó tiếng upachara samadhi có cả láng chia lụng đạp nâng à upachara tam lụng đạp tích tiết nghiệm tam liệt niềm mật đại bởi sai tờ nâng việc đôi khỉ tiếng upachara samadhi có cả láng chia lụng đạp đôi khỉ chẳng lại ai cả đạp đó là cả mình miễn tìm một phần rưỡi rưỡi tứ tìm một phần apana samadhi có cả là chân apana samadhi chất ngọc đại cả lắng bước cả bị chà rồi nát hơi à cả mình miễn tìm một phần chia rắm nóng đại miễn à cả đại mình miễn tìm một phần nội an chia rắm à cả đại mình miễn tìm một phần này chỉ tì tăng ở cả vật thâm arupa chiên tì mùi đang chân hào tha akasa năng trái giật thân á có sao là chật miến cả sân nục khía để mà cả sập bành nhật đại bán bao cơ rút cơ sân chỉnh mình thấy thay rút phát bì cơ sân đọc đại đọc mùi chỉnh akasa cơ sân mùi chỉnh phong chia rộng phong mà ấp chân dễ chia nó cái này cái này nó lục dễ chia nó bò chai ti bầm buồn được mà thà chẳng bờ chồng vô và thái bạc bờ bò chai ti muốn sao mà đặt cam mà than xa sai sập nó không bò chai ti buồn á nó bây giờ chia tại nông bên này mà chồng ơi đăng tờ mua chết hay tu nết ti bảo vệ à vì thi chấm ran giang này giang nà nó vậy tịch sân này giang nà của dương mình thì nhẹ chấm ran này cái này dân đang thay lùm nom để về cả láng cả mạch cá là bà na bị thay đã chỉ atikamika dân đang ấy atikamika bọc cồn nè châu từ bồn á châu chiên từ bồn còn bọc mình tẹt bọc cồn atikamika rồi còn mình tẹt bọc cồn cứ bọc cồn để tuần sau cái này cá chiên châu chiên nó mình bớt sọp rồi còn bốc cô đồng bồn à thì cam bị cắt mình thành đã chôn từ bốn nên nít chôn mà đòn hai cái đó phần nằm sâu chia chôn có chôn ban chôn chôn ban đấy chứ này hai thằng mòn tại bốc cô đang dự chẳng bị thay được cả lá nó cả mạch cả mê lầm nằm đôi rùa chiên đấy khó tè ròm đây nè miền nấu tầm miền phổ vẹn cái chợ lớn nè phổ vẹn cổ bị chết tè mà nấu thuê ra vài chân này cái này đôi khnien ở thì mùi nóng lùm đạp để cạn láng bị thay chân đôi khnien khóc khnien tè rom này bò để cắm upachara ăn lõm cô tập hưu từ đài hãy chặt để nằm một nó sẽ kế cứ mà hai cột sáu một cọp đòi về khai về tình nghĩa nhiên là sam bây giờ bị đuồng tập nó bị pro ấy men nhiên là sam bây giờ bị đuồng admin
sau mà nó và cậu đợi bề khá vì pru chỉ chiên thân nạc của ông chiên miền tập bì đấy cứ bề khá nâng ế ca cà ta bề khá nâng ế ca cà ta đừng ông chiên miền tập bì nâng ế bà nhầm mà chiên ở bộ rupa bây giờ đã ạ rupa bây giờ đã chất tập bì nâng ông bì nâng thông đi chân đấy, mà hai cơ sở để cào nằm một nữa, cứ miền tây hai cơ sở bị đuông còn nọ, cứ mà hai cơ sở gặp đời về khá, chỉ nhiên là sang bị giật bị đuông, cứ đuông thì rắm đuông thì bầm mùi, đối tứ ạ ru bị chiến để chỉ vật thầm chiến cả cào láng cứ cà sa nan chai giật tận nẹt cơ sở là chật cào láng chỉ áp na sa ma thi cả láng đòi miên ác cả mình miên tì bồn phật nó chỉ à rộng nâng rồi tớ bà màn cả nạ tam cầm làng bảo vệ chân tớ thật lệ mà quýnh có thật lệ mà phổ vẹn thơm mà đà phổ vẹn đối bà cầm nạ bà hiên tớ đã nâng hỏi bao chìa tất cả bậc cố ọt miên bò rì cam bè bà lục thọc trên chô nhật nhọp tới start tới tới upachara và đòi upachara anh lóm cô tập phú và tham ở trên mà đòi nâng bộ cô nè nè châu lươn lùm lòng bò đi cam mùi ngày nâng mà đi toàn thầm và nâng hay miền ấy mình dốt à phía xa cái này bàn tại vì dân priếp bì xì cái đấy ngọp á và thò mà chiên này à rù bà nâng ngọp chiên bánh cho mà chiên này rù bà chẳng ngài hay nó bê đập bằng cao phò lợi bà đại sản thích mình mên bằng cao phò lợi bà đại sản thích nó có nóng rù bà prôm để cứ bằng cao phò lợi bà đại sản thích nó có nóng à rù bà prôm miên là dụ của về anh chiên này mà đăng thà dân riêng tăng chất tích ấy phù chỉ chất được dân chà nà ọt bàn và nó chạm bạch trâu ta riêng, bà mình riêng dân riêng mê riêng xây nhọt dồn. Nà thay anh cũng cần chá. Cũng chá cả nà trong xong bà chá rương rù bà cam bà thang mà nhá cần chá. Rù bà cam bà thang nó cứ dòng ta lơ ưu tiêu hò tha bà sân chê chiên là liệp thi quạt pra đôi chìa ưu tiêu hò đây cả hòm chẳng chìa nì mật bọc quạt chẳng đây cả hòm nâng xong dân kịch tha chìa rù bà cam bà thang tươi cả ấy cần chá. Nâng xâm lăng rù nâng chìa rù bà cam bà thang năng phụ cơ sân phụ phần tay nâu bê đai rùm lôn bì chia năng tấu tụ bây dân xâm lăng vô đây năng chia à rộm đâm bây ạ cát nâu rù bà chia năng cơ bật mến phần tay bà lô khơi tô này rù bà chia năng ái lô bằng áo ấn tờ rô ạ cát mình miên tìm bằng phần năng chia à rộm ai chô tơ ạ cát xa năng chai dựa tà nạn năng bàn tụ bây chia nâng cao đòi bạc thở quay rồi có đòi ni lạc cả sân rồi có đòi à rong bọc chia nam mùi chia à nà pa rồi có chia à sọc bạc cam và than đây cả đòi chân còn chắc ba này tha ao ta phát bì bánh cho mạch chiên rồi bó rupa và chả rạ chất tới cho tự đó rupa và chả rạ chất cứ à rắm sọt tay chia parichet tự rup phải không nhỉ? Mình men chia à rắm rồi bỏ à rupa chiên thì parichet tự rup cứ chia bỏ rầm mặt. Chẳng bàn là cá mình chia chia bốn men acida cá, à cá lầm ho tự tê nữa. Hay parichana cá nâng cả sẽ nộp khiếp để mà cá hay nâng parichet tia cá parichet tờ rùm nữa crom kề nộp nông rùm dân mùi nữa miền parichet tờ rùm vấn tay à parichet tờ rùm nộp nông sạch dân để cả là bạn mùi mùi mình chỉ rong bò arubichien thì mình này tại rong là bò arubichien cứ à cá miền đôi mình miền chẳng á vì là mình chưa làm ho tiền
chia ạc ca đại cát vì các ba cơ sân chỉnh vì bố ấy ạc ca mình miễn tuyên phốt đại vì chưa thông mà chết nâu khẳng khả ưu nông vì miễn sạp ấy nè vì miễn sạp ta tại cơ sân rộp bó chiên ấy à rộm bó chiên ấy vì cát vì ca chùm ra đo chùm ra ơn tứ vì cát vì ca bóng ôn bó chật ấy ba cơ sân chỉnh chẳng mình lục ra về tại ba cơ sân chỉnh chẳng cơ sân ấy khá miễn phạt thôi cơ sân miễn sai lục tàu ấy phớt bia cơ sân năng đó cứ lên khơi ấy tầng ó cứ khơi tật tê mỏ phân xu thật khơi nó khơi mấy mền mơ nè phơi chật ta khơi là ho là héo nó cứ khơi đợi phơi chật đi mền từ tu à cả mền tê năng đây như là nè tam mà nô thuê nè mền tam này tam địa chỉ nè ở đây là cùng cha ao tại rùa bạch chiên đang ở rùa bạch chiên tầng ốc sát tại chia sạ sòng kha để cả tầng ốc cùng sát tại sạ sòng kha để cả rùa miền hà của sòng nằm một cái là rồi có hà kỳ dị nằm một cái là o bạch quân cùng cha mình chắc lúc nào xong xuống mình chắc rùa muối thà mình chắc rùa lược lang thà chiên là chật nắng vì nia tới tăng pi và Phật giáo sơn na còn long tới bàn ម្ចាស់គណៈតែម្ចាស់គ្រូពយលពីខាងដើមមកថាឈានចិត្តនេះកើតឡើងអាសំបីតែពុទ្ធសាសនាគ្មាននឹងក៏លោកអ្នកចម្រើនឈានហ្នឹងអាចចម្រើនឈានបានតែហ្នឹងយ៉ាងមិនពេញទេម្ចាស់គ្រូអាហ្នឹងពាក់ព័ន្ធសម័យកាលដែលមនុស្សមិនសម្បូរកិលេសគឺសម័យមនុស្សអាយុ100ឆ្នាំសម័យអាយុក្រោម100ឆ្នាំច្រើនពេកហ្នឹងអត់កើតទេឈានហ្នឹងអត់កើតទេមនុស្សប្រមាណច្រើនមនុស្ស សបោកិលេសច្រើនអញ្ចឹងម្យ៉ាងគ្រូចោះពួកកាន់សាសនាដតីអីដូចម្ចាស់គ្រូលើកអាសាសំដែងថាសាសនាដតីក៏ដែរសាសនាដតីប៉ុន្តែដតីនេះវាទល់តែអ្នកអ្នកនឿយណាយនឹងកាមអីផងដែរបានទៅរកអានឹងឃើញមើលថាអ្នកមិនឆាទៅថេខ្លាំងៗក៏រមឃើញដូចគ្នាអ្នកដែលភិកច្រើនបានឈាននឹងគឺច្រើនឃើញនៅក្នុងពួកព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងហើយលទ្ធិដតីដែលគេនិយមលះបង់ ແລະបងនឿយណាយផ្ទះសបែងគេទៅបួសអញ្ចឹងមនុស្សដែលមិនពាក់ច្រើនអញ្ចឹងដែលសម័យកាលដែលឈានកើតហ្នឹងគឺមិនមែនសម័យកាលមនុស្សអាយុខ្លីទេគឺសម័យកាលមនុស្សអាយុវែងជាមនុស្សមានយើងរួមទៅវាមិនសូវមានរឿងភ្លើតភ្លើនច្រើនយើងឥឡូវឈានណាកើតរួចបាត់តែអ៊ីនធឺណិតមកទឹកម្បាក់ចិត្តចង់ងាប់ចេះ นั่นลงจังจังเป็นได้ถ้าลงจ้าเนี่ยได้គាត់ធ្វើសមាធិឥឡូវអីសមាធិបច្ចុប្បន្នឥឡូវអាចកើតជាមហាកុសលអីនឹងបានលងចាឧបចារសមាធិអាចកើតបានអរគុណណាស់ហ្នឹងហើយតើវាជាមហាកុសលនឹងឯងតើវាចូលទៅដល់ឧបចារសមាធិដោយការវឹកហាត់កាលណាវឹកហាត់យូរទៅវាអាចស្ងប់យូរចឹងហ្នឹងណាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែបើយើងមិនរៀនពីអង្គឈានហ្នឹងទេវានិច្ឆ័យវាអត់ត្រូវ ដែលវាចេះអត់ត្រូវជាច្រឡំដល់ច្រឡំអញ្ចឹងទៅក៏ឃើញថាអត់មានកិច្ចអីត្រូវធ្វើទៀតទេដល់ហើយអស់ហើយហ្នឹងហើយប៉ុន្តែដល់ពេលរឿងមកដល់មែនទែនមានណាលបួសនៅទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ថាកុំឲ្យតម្លៃមនុស្សថាមានចិត្តស្ងប់ឬអត់នៅពេលដែល អត់តានមានរឿងកណ្ណណាដល់ពេលដែលមិនតានជួបអារម្មណ៍ផ្លែកអារម្មណ៍ផ្លែកបើនិយាយពីល្អល្អក្រៃលែងនិយាយពីអាក្រក់អាក្រក់ក្រៃលែងដែលវាកើតចំពោះជីវិតហ្នឹងបើមនុស្សហ្នឹងអាប់សបបានទទួលបានគ្រប់រឿងយល់ហេតុផលនឹងដូចថ្មហ្មងណាអាហ្នឹងចាំព្រះអង្គថាអឺល្អមែនហើយជួនកាលនោះស្ងៀមស្ងៀមជាឲ្យបន្ទុ គេមិនតន់ជេគេមិនតន់ប្រមាណគេមិនតន់វ័យក្បាលទេថាស្ងប់ជាច្រឡំអញ្ចឹងដូចរឿងវិខ500លោកទៅចម្រើនសមាធិលើភ្នំទាំងសម័យព្រះអង្គមានអ្នកច្រឡំច្រើនណាអញ្ចឹងបានបរិយ័តនឹងអត់មិនបានទេអត់មិនបានមកផែនទីមួយហ្នឹងគឺប្រមាណណាមនុស្សជាចង់ដើរឃ្វៀងផែនទីឯងចង់ដើរលុកព្រៃតែមក វិខ500លោកទៅធ្វើសមាធិក្នុងព្រៃហ្នឹងទៅធ្វើយូរយូរយូរយូរយូរវាមានជាប់ជាពាក់អីកាន់តែបាបមួយកស៊ូទឹកមួយឡើងចុះឡើងចុះ
tôi thôi vô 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 chất lúc sẽ lát từ coi ngày lần vô vô lần coi bàn rồi à lỡ cái uất cái nhà rừng coi bàn vô nữa hay cho bị khó nâng màn luôn coi ón ấy vượt thầm là mình coi bàn vô bên nào đồng coi nhà trái lâu cái này trái khai hóa ngay nó đi á ở miền Việt Nam lâu chất khăn trên của trái là ngày này vượt thầm là mình coi cái này khai từ chuyện từ cọ thẹn coi sẹt đột lơ từ cọ coi một ngày hay cái đại từ tập bạ thua kem đom đóm bay khai coi lơ từ cọ coi lơ từ cọ bên ai trop từ cọ hay đập bê bực bầm lâm cái từ ngu tức ngu là cái này nè à cái bao cái này phunom hay một biên là cái này từ cọ nữa nè à crom son crom đỏ son đấy nè đỏ son bầm man đấy nè cái từ ngôn năng trầm ban căn là vô cứ căn đó chả biết train chất đo con năng ấy vẫn phải ông phải vậy ta thà bên mình là năng tê dưới nó là sao thầm con năng sao thầm thà coi từ bốn tới bây giờ chưa coi vô tới coi ban vô coi lên chưa cho nó thà train vô tới vậy chẳng ấy mưa thà đau phải nói đau từ bốn chọn đặt chữ kẹt đau vô tới lên ấy anh đang với cao thì hát ta coi vô tới lên ấy sấy có bị cắt bị hạn đấy. Bản thân chắc làm bùng dậy và áp kế tạo ớt tê. Bởi sân miền panty phóng phớ thật là o mỏng. Miền panty á, miền panty nông đầy. Tôi ấy cắt là có trăm tay chỉ cắt đằng cái này. Bịa tha nấu không có sốt mùi đẹp bỏ ông trang chỉ mùi nâng bia hay dễ sọ tế sọ tầm mặt đằng. À tất thế tất tầm mặt đằng. Bởi thật khơi ấy thơm thật khơi nhưng mình sẽ ở cha lực vì ca khơi hà luật năng khơi hà lâu năng à khơi nông chiên nó được khá nét á tại mà nước ăn miên phán tí đó bây giờ chiên cá nó bị chọc chân bằng bụi bệnh bệnh tàu nào rồi ta chiên năng cá thẩm bằng năng ngay vì lãnh tàu ná vì sọc bằng năng ngay vì đá bò trâu chân bằng bọn tụ bùa tàu bốn khơi tàu chỉ mùi năng à là rạ tạp bò năng ưu tạc tạp bò á à là rạ tạp bò năng ưu tạc bò năng bán xa mạc bạc bầm bầy miên này thang sầm rách tiếng rù bà chiến, tiếng ạ rù bà chiến. Nâng, hãy nó không bà nâng cái kết hạ nâng cái bùl kê ấy bà nâng, cái ngọp ọt thầm bà nâng ấy, chặt đôi, cái thật chặt nâng việc nâng đôi thầm mò ấy, thầm bà nâng. Cái dô chọt thật chặt nâng việc lên cầm rá ấy. Bộ sasana trên ấy hỏi ngay em khởi cái lên cầm rá ấy, cái sạch sạch tần nò là dô nó, cái miếng cầm rá ấy kế. Hay cái thả nâng ấy, nó hiện bỏ kế khoan nè đồ cổ rục chân họp mơ nè xa phụ nè miên nè miên cổ rục hỏa ngay nè buộc xe liệt đôi thầm mà nè kì mân cổ rục tế ọt ọt cả lại bảo vệ mà ọt mê nè hai thầm mà chạm ta ọt á bảo nô ấy mà ọt bảo vệ phơ tập bạc thua kế vô chơ vô tùm mua là mê nâng lăng xoạt ọt ta hỏi vừa ngọp ta xài vô hỏi nâng chẳng vậy mà khơi thì vô chơ vậy vô tù rùm ấy mua lòng đông tịch mua lòng đông tịch nhưng ngọp ấy ta sai chẳng thức cái thang ọt cầm rạc chẳng ọt cái lại miên ọt ấy bọn ông thang đôi dọa ọt đột nâng rô tập cái krau nâng à sao nó bị nông đôi đột đồng chê chẳng á ạch nó phơ ba khuôn bọn ông thang ạch tạ kệ là mẹ thang này dô bây giờ mình dây thâm thang ngọp với miên bầy để bọn ông ta miên ca nhờ bị vết chặt ta bị vế hay nâng ưu bật thị bị vế nâng à cái gì bị vế nâng cứ dương nâu cả lại sẵn ngặt chạ sẵn lê sẵn ngặt chạ à tì bị chôn chôn vụ cả nẹ chẳng nâu tại anh đâu nâng hà tha cái gì bị vế chặt ta bị vế cứ bê giả mà thị ấy nâng bê giả mà thị bê châu chiên này nâng chứ chặt ta bị vế ưu bật thị bị vế cứ sẵn ngọc cái lẹ chăng tua ngọc đây của Phật sẩm đau nữa nè mình ở dưới tôi chụp bẹ nhưng mà nè chặt ngọc ăn cứt ấy đang thế cứ ngọc kẽ lẻ ngọc kẽ lẻ chăm một chiếc bạc thà ngọc đây của Phật sẩm sáu mình ngọc là việc được phụ à cha coi lơ từ cọ chẳng thế mấy này cứ ngọc kẽ lẻ nè chăng cái lái nó chỉ say chăng tôi sặc sà bẹ cái lái nó dừng chập đằng của nó dừng đầu bình bập hiện nó chập đằng mà cái nào phù cái nào hiện đó rupa về giờ đã có sol nắng cái nào phía xa mùi bông chân na hơi nhẹ trôi hiện mùi khnien nắng phía xa tới ấp xây che đời xa tới ấp lọp xây lưng ông cha cụ đời về nhang
tiền tăng đơn cha cụ tha chẳng nên cái này trời ạ dân nay dân dân riêng tới mình ắt bây giờ chứ dân đừng đăng tha địch địch mà đẹp mình chẳng tha công phi diêm thật tá chất bỏ lộ nó là mạch chẳng bây dân mình chỉ lộ dân mình tuổi vô là riêng lộ dân mạch nó là việc đôi nẹm đá cho sờ la hay trong từ vô thật độc tơ cái chạy ai là chẳng nè và chê à vấn đề dân ai đăng thật cọt chè chiên dân phù ấy phù cọt ai mơ nẹt chừng ngư chia dân đăng ổ ẩn đi cọt nẹt chè mền này nè nàng ai chia ba chừng ngư chia chắc chừng ngư nó chư ấy chừng ngư nó mấy chừng ngư dân vô đấy chừng ngư dân ai vô là chư cả ba là dân chư ấy nàng chư cái thằng nam nó sạ sơn là mấy đã tôi bị bạn chư cả ba nó hết bà hà thật nam nó sạ sơn rồi chắc bông mà chỉ vớt dân đã chư cả ba lực ưu tiên họ chư cả ba dân vô lên mẹ nè nhưng vì sao bây giờ sẽ để miền ở không luôn dân với mà dân chạm vô rồi dân dân tâu vì cha na thao tâu với oh cha dân mấy dân mấy cha na mấy co ắt vô này phụ biết mình miền ở không dân chẳng đập về chiên ấy mà riêng ắt miền vô ấy chớn thì mỗi vô chỉ plau mu mui để thay chỉ tự đào để bộc phật và rồi mà kêu bảo ông phải máu và bắt đầu đầm bay ngóc nó cứ ngóc kết là đầm bấy rồi ló nâng đầm bấy nè đầm bấy rồi ló hay nâng đầm bấy đăng cho bà à trong khỏi cứ đăng cho bà chứ bởi khéo bây giờ nâng với ấp trên ấy mà uốn đây là anh bàn chiên bạc cai mân bạc cai hướng bọn này anh trong chạy hòn mục mà mang lên ở cha ấy đây nâng hướng bọn nẹ ta hiệp ở cha để dân chạy là chỉ môi nâng bộ cô nè miền cô nó thô bạc nâng cứ trăng đá lộ lẻ cái lái để dân một bạn lẻ ưu tiên được chật khăn chật ngô chật khăn nọ chật khăn anh ăn thôi bạc chật dân sưng ấy sắp được lúc ngọc chân ốc cha ốc cha tân ốc cha tân ốc ấy dân ấy khơi cái tay khuôn sát mô một bàn ấy nếch như cái lêu cái lợt cho lăng ấy lúc chân ốc cha nó ốc cha chấm ốc cha bọt chia nâng chân ta dân nên miền rừng anh tính nó đau cả hai cao túc định sốc chất dẹp lộn nẹ bàn chén chất ở ngọc chân cả rừng ấy lúc tôi bàn thòm đá sẽ cọt về chọc mình sẽ cọt đôi ước ai cứ đòi nạ chén chất thì chạy lộ nên này cái nào ốc con lộn dẹp luôn sẵn hay chứ mà dân chọc bình năng tới dân tự đo lộ cọt tạ nát mà bài riêng bì cái lại hình tích tầm bài vô lô cột trẻ nâng dân đăng là thà sao ta lê hầy lê tam à bị thóm tần tây tê để sao ta lê lô phẹo mô là chật bà màn đuông chật cái cha mùi chân tơ xạ cơ tiết phù à so lợi sơ đăng nâng vừa chập tôi vừa lực tăng và sốt căn để vô là tam sang giao chật nẹ tam ao khẹ tam còn thẹ tam say mà vô lên chân bên này còn sập thô để vô lên vô vì riêng riêng vì cái lại bên admin tàu tam sừng kê tật ta lô cột ra là mạnh mà tôi kết ở nắng này cái này chỉ ca chúng all vùng hang bỏ bỏ on máu on thà cái lại nát bị lệ ấy cái lại nát bị mẹ na lệ ấy mẹ na lệ ấy chân tôi mơ mà tu lên nó sẽ cái ồ, sật kì lại, hay kì lại nóng nâu ná công tụ tiếp kì lại nóng khuôn kì, mô tiếp kì lại nóng khuôn dân nóng bằng dân vô đầm lại thở, ồ, ở đây bộ cô nóng lục, ồ cha chẳng ồ cha thỏng lẹ kì lại muôn bộ phút để muôn bà cài em phút nó cứ muôn ai cầm chặt kì lại nóng chặt sát lộ nóng ạc mình muôn chụp rù hò hào ấy thế mẹ này lộn cha cả nào đọc thành công trên cái nào xong tu môi sơ tha dương ra tập bát nông chỉ vật tập bát dương ra thay ngay lấy năng tô sắc tapi nông nè na đành nghi lẹ tiếng tiên cha rứ cò dương dọc chặt tam đán tiên cha tô sắc năng hai chỉ kỉ lẹ năng hai chỉ tô sắc vậy rôm tơ ai có so là thô tằng o năng ai gì kỳ lệ khẩn là chỉ mua hào rúa muối thay chỉ thô xào mòn chẳng thô na cả đó ở thì thô ở chợ xào món thô nút sập tay chỉ kệ lệ chẳng á đôi tha bịa sập rộp rúa tha chuyên chiết khmài
rư chân chân gì ta chun chọp chào được cái chun tôi chỉ đặt giống biệt là chun tôi chỉ đặt mà mát với chọn khăn yên này chân là na cả đói ôi tài và biệt là cọp hao thá tôi chỉ đặt à phần đất chun tôi chỉ đặt nó chmu ấy khá chmu chmu ấy chmu ấy còn thay chmu cái lỗ ba chmu cái mu co chmu co ấy như thế chẳng lỗ phe tổ xa mồ hạ ỉ xa mà chạ thì dễ ấy ấy giống anh nói chỉ mua lấy cái lại mùi mùi bần sập tầng ó hà thô sao mong phơi chờ tầng ó hà thà kệ lại hay ăn men vô ấy từ lẹ thì cá việc cá có dưng ăn men vô ấy từ bậc cao về đài cái này thô tầng lái cá bị bị chạy dưng mơ đầm ná này nè trạch đang sẽ chạy thua cứ lúc đá sập tam chỉ bắp tam mà chia tầng ó ăn men vô ấy phơi ấy thì cứ đằng ấy rồi lực ấy say cua đăng say mình cua đăng say cua cất say mình cua cất say cua riêng say mình cua riêng nghe nghe tại dân cha thôi của bà thấu mình che thấu mình cho du hạ đôi chiếc bút sát nát thôi ôi cả nhẹ nhảy em nghe kêu bút sư ru dừng ấy nè bằng khả này dân đã bê riêng ở vô lần tích đó cái nào xong tôn môi kia trên chá hà miền ôn mà nè còn ban là như vậy chỉ mới nhom cái nào ha liên áp bị thầm nó mới liên bị tràn hay thở ở chư các ban hay bà sân chỉ dừng do dừng lẹ tới dừng do chặt dừng mưa tan rồi thằng ngày tới dừng cất tham mình men chỉ tua luôn được bao dừng tới cứ viết sinh học luôn hai mình phải chỉ liên áp bị thầm ai chư các ban thấy chân chân trái chưa ngoài đất anh ấy chỉ chìm ra và chỉ chìm ra men mà nước cục nia tầm râu ở che tầng ót thì tại bờ men là cả che hay tục cho từ ấy bịa bẹp bờ ruộng rừng ấy á mà cực chấn anh á chỉ thăm mà đá đấy thì họ ta mà si bay mà pê là đai chạm bạch tổ rô si đo cổ rê sấy chỉ ta chỉ lên lụa nó gồm ruộng đây à bờ thấm đã ruộng chẳng sấy miền nam tôi có khom sấy chẳng bán mà nẹ luôn con ủ chư việc bẻ đồn phong ấy phong chân tớ vì muốn kịch thở ọt vô bộ phuôn này ngày đó là về ngày mới kịch chọn bàn bộ phuôn này lột nồng vọt này đó nó xù ý bằng anh chư chân ấy vô bộ phuôn con máu chân mạch rúa nên gọi trời mạch à ở thì chạy xị bái vừa rúa à nắng tao ấy đấy thôi chứ dân chọn sạp bần na dân chọn hiển bần na dân chọn bạn đã bắt na hứa bao dân nó sẽ thấy vâng chẳng cái nào phần tay ca vô đăng chán đòn nẹ kì vô bạn đang thật vì mình tầm lầy mày nè đôi nẹ ọt vô tầm lầy education hồ chăm bạch riêng chọc bẩn đất ấy chăm bạch riêng chọc bạn đục sẽ chăm bạch riêng chọc ấy anh khá miên tổ riêng chọc sẽ nhà bạn mua ảnh rô xì si miên rô tập bật thô à nó sẽ bỏ quật miên thầm thật lối nó bạn ca vô đăng ca sẽ tự ok riêng chán vô tích đôi dương mấy cả ອັນນະພວກອະນາພວກອ້ອນນັ້ນກໍບານនិយាយថាដែលយើងរៀនអភិធម្មរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងយកបញ្ញារបស់គេយកមកប្រើអត់ព្រមយកបញ្ញាខ្លួនយើងអញ្ចឹងណាទៀនចាស់ໄຂກະນາថាឲ្យតែយករៀនតាមបញ្ញារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងយកមិនបានផងនោះតែមានបញ្ញាណាខ្លួនឯងកើតយើងរៀនអីដែលមិនរៀនតាមបញ្ញាគេឥឡូវទៅរៀននៅសាលាទៅរៀនរូបមន្តគណិតវិទ្យា បញ្ញាយើងដែរបកកើតពីអង្កលអាហ្នឹងអូទាហរណ៍ថាទៅរៀនដើម្បីរកផ្ទៃកលាចតកនកាយមួយគេត្រូវយកទៅតឹងគុណបណ្ដោះយើងដែររកឃើញដែរណាសឹកគេរៀបជារូបមន្តឲ្យយើងរៀនប៉ុន្តែពេលយើងរៀនហើយយើងគិតទៅវាចឹងមែនអត់ណែអាហ្នឹងដល់បញ្ញាវាកើតពេលរៀនអឺរូបមន្តគេថា giờ chế cao máu tích tha ôi côn không mình đại riêng so ôi tôi đọc đọc ram chế chưa mình chế thì không cái bờ riêng tập bốn thì vô chỉ cơ mo kiểu riêng rob bờ riêng đây bờ riêng chưa kết cho kết lắm rất là cái bốn cái bờ riêng đó mình nuôi đại cao đối với nhà luôn ấy mui mui mà liên chín năm mà cao chín năm miên mui thế nè cao chín nè prai ô ấy khơi luôn ấy nó đôi cặp bột đôi với chơi cặp bột ấy nó là nám hiện tam cái là à so hiện tam cái tam bị co kho đo o nó bị nát và cả sọ bàn mũi lớn nữa
riêng tam cái A B C D nó I love you nó dễ tam cái tiết à mẹ này tích chứ bà cát I love you anh thân em ấy luôn anh chọn sân sất ta riêng riêng tam cái đúng không vấn đề nó phải để dừng riêng há dừng bầm lái mà chỉ bỏ dừng dừng vô một prà mình chẳng riêng há dừng vô một kết vô một prà nàng ca ca bị dừng riêng nó dừng khẩn đang ra ai nó phải là mấy lâu phải là slang dù nâng nẹ phải là ôn chẳng có ban đấy vấn đề bây dừng tôi slang cái dừng mình tôi an đó I love you nó cứ như trên bị bay đồn bỏ dừng I love you thế anh đang bị mình bỏ kê na tiết bỏ dừng ngay bên từ bốn cái convert bị kê máu nè nâng à ai bây giờ mà sắm put chân này bây ọt xong phong mà nó sẽ đá chứ ọt bàn riêng kê kê mình riêng đắng ấy à bởi dân nước từ đó là ca khát không khát răng răng bỏ phục put chương sốt tha phục put ai na thơ cam chia cũng ro sắt này có trap cùng ban tàu dạ lủng bạ pran pro bây giờ đo sọc sắt đâm bấy bậc ca vị thi mua dân vô bọn thẹp mùi tiệt vì thi mùi mình vô prap mùi tiệt chẳng hạn bàn bà sốt miên chờ để xa ấy xong bây ta thua ta đá lắm bà ông bà vô mà đong thả a sọc ạ mà đong thả chìa quân chìa ao kẹ mà đong chìa vô kẹ để xa ấy để xa bà này xa dân với ở đôi cái này bà sân chìa dân đăng ổ bà này xa khuôn dân á rứ có miên nẹ trả đăng nâu ai mơ đo ổ bà này xa bà dân thầy dân thầu mùi mùi thô ấy đã tập phần nâng chia bán này phần nâng đời xài dương ọt miên nâng khơi một bạn xài bỏ dương tế chân tư ca riêng tràn mà cực thành nâu tài lọ nè riêng tràn nâu tài lọ bật tê hơi đi chùm ra ơn thamà tham đá lpì nà xa xa rương tha lúc xa là hay tụ cặp đây đôi bồ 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 mong đi chùm ra ơn ọt ọt chưa nó ọt chưa mẹ này cái nào là công riêng riêng khát về mai pol pot cái kết chăng tụ bật lật phong mong ta được hình nhôm bao cả thà tụ đặc bal pi cặp pot ao ô hạt té của mùi nè cái côn chlo mũi cái cam sải tay vay chăng ôm của mùi nè mũi đỏ mùi chảnh ôi nó tập hèm nè đọt nó đọt vô tuần nào thế nó nè hãy cứ kết tha riêng chia chia ở sả là riêng ở đây so ở pe với lia má khơi thành chắc nè bạn thua hỏi ngay mơ nghe cả riêng đối với mày buồn mơ nghe cả kiên nhá khơi thằng riêng ở buồn đọt cho nam đăng ban say bờ riêng với ở bây giờ cái thế kỳ thôm nên kỳ lục sả là chào lo hay hãy cho môn về riêng trả đăng nó nghe nè lốp bạn ấy chỉ sức sợi phép chọn riêng bản ná và riêng bản đăng tâu chọn riêng hay tâu hay bật ra chụp bẻ hăng tâu thật sấy và tâu sẽ đạp thô và tâu một riêng thô nó chứ chẳng ngọt còn chắc khả ná chọn xong xua và chạy tích còn chắc ca đại dô đối phá ôn đăng á còn chắc ta chia mạch cha tật thể rửa ớt còn chắc mình bật gọt thay chia mạch cha tật thể tế chương cá gọt ai rô plâu ai muối mẹp luôn gọt bán ưu tiên họ tha cất chập vô tận tịnh mến bên là cất chập lại anh trâu chẳng á thì giờ mai put được cao miên chẳng này bố cô lá lụa che chở đây tay che chòm che chòm ưu tiên họ tha được che tật kia tha muối ưu tiên họ tha anh cha và tật sang khara opa tật bị giật thòm mình nó opa chật quá được chăn tật tê sang vú và samo sơ khao lục cha na tập năng lục sùng đại côn thua vẫn tay vô sụp hiu vậy khơi chứ ba sự phê vẹn, bởi khơi chứ ba sự phê vẹn thế mình tôi rùi phật tốc cao thế bởi nó chơi chơi ba dù có là xong khá nó sẽ cao đó luôn nâng mạch lúc ta sự phê vẹn nâng toàn hay bởi chia hay, ok lúc chia hay mình chăm bạch yên ấy tiết ôi ta ôi cái lại hay chứ mà nước chụp riêng này chẳng bàn bốc cố chai chứ xe khắc bốc cố ạ xe khắc bốc cố nè ạ xe khá bố côl miên tới bà rà hòn này bà khay nà sọ rọp bàn chung một thang ạ xe khá bố côl
cứ bộ cô lên thở ca sắc xa ấy tiệt tại dân cho lòng ạ ố riêng chất kia được sắc năng tỏa bè hòn mới tự vô chứ hắn chủ riêng nè bè hòn bà tu chỉ riêng chỉ lẹ cả nạ mùi bà nó hà tha hòn đia kia thì cả bà rì giặt riêng nằm bay tụ ôi kê đây ớt mình riêng nằm bay khu này hiến ôi kê hiến tục chỉ khlem ôi kê hiến tục riêng ôi kê xoát xê ở trăm tục ôi kê chẳng bảo ôn mình phải để sai tha không mình đôi tha quạt quạt chưa play tra đằng rồi bỏ bỏng phần tai quạt quan tai đôi tha vô tận ti đầm bay anh ấy về tam ở bạn để sai bỏ mình nô bạn này cầm ao dân từ thôi này dễ ham kem ao riêng á cái này anh ấy đôi tam mốc là bỏ khăn khéo chăng miền mình nữ miền chi và phía bắc sao tôi là riêng chọn đó mình đến đi vẫn thấy bơ mình nuôi nắng từ giấy xa thế là nạ tha ôi mình nuôi mày riêng tràn pê chứ mồm mồm chạp hồ si tư trâu ấy vậy đã xa thế nạ chẳng vậy trâu ấy không trâu thế tại bơ giấy chứ cầm lắng chất như vậy tha mình nuôi mình mến tôi từ riêng chọn bàn ai rồi bị thi rồi bàn tê nên à kỳ riêng mình chọn có cái ai rồi bị thi rồi bàn đài còn tới bờ miền ở cả riêng cù để riêng tờ vấn dây chắc là đây rồi mà nâng riêng bàn chân tài miền ở cả chân chiêng mà nâng luôn ngồi tới công tàu kê ở ở hot châu sả lá được luôn ấy nha anh đang trâu ấy đôi ấy bật thiên Buddhist Institute mới nói Sydney à thưa tưởng lư gai vậy phải hàng đi Tài Loan, lúc riết ọt chọc và thòm ấy nè, và thiên institute nữa. Tại lúc thơ institute mùi bọc bà nà này, ọ rọc sập liên đà là thơ cà lãnh bà riêng. Lúc riết ọt bàn chẳng mẹ. Tại hai đấy mà lúc sả lãnh cà riêng, hay bê lông dây, lúc ăn dây chẳng nè. Ta cha hơi, ta ọt bàn riêng. Chẳng hạn bạn nói chồng ở chào chào bằng riêng. Nhưng mà ai vô cùng ru lúc thầm mỡ, lúc ọt bàn hiến lúc thầm mê bạn nà này. Ọt ọt dây chăng bán này. Vì vậy tôi canh tí xa thế kê ọt dây chăng này. Lúc ọt bàn riêng mến, bọn đây lúc như vậy á, phơ ôi nẹ chè hình khôi sẽ đạp lúc á. Lúc riêng bằng khu tài lúc riêng chả ràng, nước chả là chụp sật tờ thiên nê thầm ở đây, chụp sật tờ nẹ mộc nẹ ca thông thông cả. Lúc một giây mà không sợ tức này nhỉ. Nơi chăng chăng mê rô, dù miền mùi thế. Hay bởi dân ta, ồ mà lúc ta, lúc mình riêng chọc thân ạ, bình đất ấy lúc nó, tôi thơ mê đất nông bà bà nà nè. À nâng mình đưa, hà sập liền miền mùi nó ngay. Từ vô ta mới cắt. Mười dân phong. Thế khả nà khơi kì ọt chè hà xó. Kì hiến ọt bàn thân ạ của bố. Kì bàn phơ thông, kì bàn đất nông. Kì khóa ta, à chùm này thân ạ ta, phân chùm này phải chạy cái tê mà nư chế đạc luôn mà nư chế xu kê, à chùm này khang khéo dương ọt mơ kê mất nặng mà nư kê tọa đo cả lãnh nâng cao đó, kê mến vô ta bị sở lạ đi kê riêng bí mà nư chung vĩnh, kê miên tí bác xả, kê miên xảy ra chớn á nâng à, hay bởi dương dây tha ơi, khmênh cũng riêng nòm khôi khô khá bá lấy, mồm chọn nạ tiêu phí dú á, riêng gần nứt, riêng rụp riêng ấy nâng dây mình phụng chiều hiền sẻ phóng đó lư sẽ thay mùi thả công riêng ấy bố bạn bữa anh ạ khai chứ sẽ thay á mà nó không dễ bấm khai như vậy đấy dây chẳng phần chắc mùi tiết ông mà thả quạt châu chiên bàn là hô tại đọc bê môn quạt chỗ tệ năng cứ quạt chư thì hò thả chư bì bì khai chẳng còn chá chẳng ọt à chô chiên tiệt bàn đây tại chẳng đọc bê vị bạc nâng ạt à từ tròn phlâu đôi tha dễ tới tha quạt chặt tục tha quạt đặt chiên hai rửa nơi con mà cha có xóa về bẹp bàn nâng sọc cập hiếp chia ti sập bài đài của hà rồi bỏ của xóa lắm với bà tập lọc bàn mên vấn đề bởi xin chết sạp nâng chặt với cái đau cả hai vậy nè ủa thì cái đầu cả hai cả tô mà nó vấn đề bởi cái này cọt mình chốn tay chia nó bị thọp bát cần là chư tới cọt chốn chia nó miên vì nè nè vì ăn vì nè mà nè vì đâu tại đào tu chỉ chuyện là cả cầm bàn ao tại chết làm nó miên của sò nòng một chia nó ai ao phò bàn
rồi chiên được việc cào láng nó biết tao tu chỉ chuyện là cả cam rồi hai cào thả lột tàu vinh nó nghe chỉ chuyện là cả cam rồi hai phần tay bờ sân bờ ạ của xoáy nó việc cào thở ở chiên nó vì nè nó mình tao tu thì tệ được tê và toạt chứ nghe nhé lọc cào chiên phần tay đó là ạ của xoáy bị biên lố chẳng chiên nó mình miên ok ok khoảng này chẳng còn chắc sợ rộp màu bánh tôi chia chư cả đó vẫn ta bởi sân chia quạt nơi tay sống cọt sống cân được thay chất quạt nơi tay sống cọt ni vào nạ thua tăng phạm nâng bán cứ chiên nâng dương chặt tục thọ ọc bình nếch tế còn chắc ọc bình nếch tế phù chiên nâng có mua tha chia cổ rụ cam này chiên nâng có chia cổ rụ cam bịa thật cổ rụ cam mình phải thật thông này cứ miên ngầm lặng còn là cọt mình châu cả đó vẫn chiên cọt mình đã phơ ơi ơi bạc bò chi bị bạc đó chiên nâng chiên nâng nâu tầm miền này ôi phó cái này là ô bà con cầm chứ nâng này sở rộng máu bật mà riêng mà sở bài chật riêng hay nè ọt chô chật riêng ọt bà khom quát đây vâng này xâm khán công tư này dây rìa riêng kê cầm ôi riêng nâu khôn ông à đặc thà bà cô là bình nhát á bà cô là nà này dây bịa thả mà tam chà mong mơ dư quay ơi, cầm riêng chờn, riêng về mình bỏ bạ tập bạ để bạt đó, bộ câu này để dây biển nâng á, lục hào tham hà cho không sa sna, rút lục bẩm bạt education mùi bạt, lục bẩm bạt ở cái lên school à thua bẩm bay mượn buôn quan năng sĩ kê đó, lục bẩm bạt ăn nâng à, nè, hay tập bạ để bạt, hay mình đang tập bạ để bạt ban tam phe mềm, ở nó phơi là tam kêu nè, phe chán nè tập bạ để bạt thua xua tha. Bà tê thà nâng bà đề bạc tàm bà thà ra tàm cửu thế hay dùm nạng khó khăn nế tớ lắm dây khó khăn nế mà khi cửu thế này dương chạy nà khó nà thấu ạc bàn chẳng bà thà bà dương sở lãnh thế nhóm chô chất bà đề bạc nẹ chồng riêng có riêng tớ ok ạc ấy tại môn dê rìa riêng kê thà công riêng chẳng nái bê lưu riêng à nâng khu kê bào kê chương ca ba đại ban khu ba khu sợt miền khu ba luôn anh được tiệt thả được tam cơ luôn như ngà mình kiếm lược đây vậy lộng cha căn ở căn nhà cất tha bà sân chỉ ba đại bát thôi bà sân chỉ dương ập mưa nóc nong mê riết co vi của bà vô lên là tiền cha đang mày tiền tiền trâu à có con tiền ba đại bát đã trâm trâu ập chăm bách kêu bỏ tê mía kia thằng off phục quất prap thằng off dương mơ thầm ná nơi riêng chú bong bò dương nẹt để cái bạn để bạt trâu kỳ riêng trâu riêng trâu hay cái ọt khai tê riêng hay cái chỗ tôi pray ta anh đại nhở tây dương ở lâu hết ấy bạn dương bạn để bạn dương chăm bách miền nẹt chui là hồn nó hướng ấy hướng mình chứ mà hướng pay khai chút khách chế, khách cho, khách ngọc, à khách sẽ kêu một tô xã thế ấy. Nghe chứ bẹ nâng. Đội nhiên mẹ tất cả miệt đà chẳng, riêng tập bí lông mong côi thơ thằng tẹ. Rạch đòi nà kia nó, ta kia riêng chứ bác bí lên khá chẳng. Chứ mấy bạn chăm bạch thủ tam. Thế mà như thế nâng đời xa ấy, mẹ thầm tư chúng ta nó xông bê chị ta thầm còn nẹ bà để bạt chẳng này. Còn đây tại bạn đối quạt năng bậc rùm tám chút hay là bay thái trên nẹ cà mặt than xài sập thân nạn cả một màn giấy đào uốt đào uốt ú ta anh chơi nẹ thôi cà mặt than nẹ chơi đọc bê màu riêng vô luôn ấy mà đang thật ta anh khóc rồi nha tôi tha quạt thấu mấy bậc đào không đừng quạt bạn bạc quạt mà vậy bạn bạc quạt mên nằm bay xung ngọc mên nằm bay rồi lót mình đầm bay đăng chứ bà tê tạ để bạt quát cứ đầm bay ở khlăng bà cài phải nhớ vô quát chóng phá rõ kê ở rùa với tôi chạm bạch hàng ngôi chứ bạp thòm mà chết chẳng nghe đấy đọc bê quát tôi chùm ra thô tôi với tôi chân tôi khơi xây na bà xa xây na này tôi khơi copy khơi nháy nâng là đồ miên cúc thủ tàm mê nâng ấy mình tám chút mê nâng vui dân tôi chong ban ấy à các bạn đã bắt mình chong ban ấy thế lê ấy đăng ấy lẹ ấy ôi tập bậc khót cho bác thằng đăng ấy
lẻ ấy, sầm khăn đầm bay lẻ, chẳng bờ cô ca bò dương đầm bay lẻ, trong khơi bay bay xa ấy có viêm thời dương chuột cả đây, trong khơi vi miên, trong khơi bát sát, trong khơi tê và đa, trong khơi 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 tất, dương mênh mau vô ấy nâng ngọt nâng này, đầm bay lẻ, lẻ ấy cái đó, để bọc cọt tam phiết này để chia một đạt cái chân ấy mau tam nắm mau đâu. Khơi hay có luật, lư hay có đó luật. Sất tờ rương và bật tờ đầm bay nấp bị tia thằng ạ. Bởi nấp bị tia nhiên việc cả là đầm ná tờ can lô có tờ rã cứ thấu cát nấp bị tia nhiên. Nấp bị tia nhiên mình thấy nơi này nâng ấy. Nơi này nâng sợi thằng ạ, đại vừa khơi cả nạ bê bà đại bát nâng. Ông nên chọn nâng ấy thằng ạ. Cho bởi dương ọt chọn nâng ấy thằng ạ hay sợi bị chọn dương cát, sợi phơi dương chút cát. Vì chết bạc chứ ngay. Dương riêng tới việc đẩn. Bạch phê vô cừu tam đấy mà chứ. Rừng phê vô cừu tam rồi có một hiện phơ ọt miên khu đời xa với ọt chứ bà. Cảm ơn thưa anh cầm lòng giác rứ. Cảm ơn trong tư sư lòng giác rứ tha sẽ khai bậc cơ là lòng giác rứ chắc châu là bậc cơ nào khá đấy bọn. Sê kha, sê kha dương chờ lo mỏ ngay. Sê kha thom mê, sê kha thom mê. Sê kha thom mê nó cứ... Xong đau đó là rây bậc khôn hay nâng nhớ đúng xe khá nâng ạ xe khá nâng ạ rây bậc khôn lưng ạ. Còn rằng thà xe khá bậc khôn lưng cứ sao ta là ngân tử để xe khá bậc khôn. Xe khá bậc khôn mê phẩm phấn ạ xe khá bậc khôn mùi. Thật chôn ạ miếng này bọn ngài ạ xe khá bậc khôn. Thật chôn ạ rọp chôn thế. Mà đong riêng đong ọt chấn rọp thế xấy. Nâng ạ rây bậc khôn phẩm bay nâng. Sao ta là hồ ta bầm bầm lắm nè. Bầm bay là ta bầm bay nó trong kê muối. Hào tha Arahat ta phò là bầm cồn. Chẳng bầm bay mình sao ta bà đầm mẹ. Sao ta bà đầm phò sạc tìa kê mẹ. Sạc tìa kê mẹ. Nà kê mẹ. Nà kê mẹ. Arahat ta mẹ. Nè bầm bầm lắm hào tha xích hạ bầm cồn. Bầm cồn là sạc xa. Sạc xa ấy. Sạc xa nó trai sạc hà đầm bay trên trạng tục nữa. Hãy đọc tới ạc xe khá bậc cố, mình đây thay bậc cố nó ọc cách để thấu sạc xa hai. Trong khói kê, tìm bấy nè. Chẳng mình nước đang mình thấu sạc xa mình mùi này cốt nè. Cứ bèo hòn. Hãy dương bật thôi chôn nhóc hay ọc trong hình dính. Nhá mà. Cũng chào được tha cuộn. Tha cuộn khom, khom dây lâm sai sập hẻm chá nám khẩn hình dính cứ chôn đây. Màu bị ọt dơ lòng chắc rừng. Nè, chẳng màn thà nè. Ọt dơ lòng dây tam ọt dơ lòng ấy. Và thà tôi hàm cái ở nâng tố. Hàm cái mọi riêng tố. Mà nâng bấm bắt bút ở vậy chẳng nạ. Bấm bắt bà nhà kế. Bắt bút ở vậy chẳng nạ. Mọi cái đắng. Phía bà rô sân ấy. Để trâu riêng, trâu đắng. Bài chìm nói cái đắng. Ở bà con chàng lòng chắc rừng. Ờ, xa thủ. Chẳng mong dương chào anh hồi đấy. See you next week. Chào, cảm ơn.